Djadomingo pa tres or di atardi nos ta bai tin un actividad cu ta cuminsa tres or den Centro di Bario Brasil y nos ta bai termina pa nuebe or anochi cu Dios poder. Nos tin dies grupo cu lo participa, entre nan un grupo di tambor, un grupo di aguinaldo, gruponan tipico y dos pa tres semi banda cu tambe ta toca nos ritmonan local, tumba, wals, pa e bishitantenan por baila na nan na nan antoho, na nan smak den e dia anochi aki. Esaki ta e clausura di un set di actividad cu nos a bin ta realisa tur luna, tur fin di luna nos a realisa un di actividadnan. Nos a cuminsa na augustus den e fiesta di bario di Brasil, Fiesta di Brasil. Nos a bay Centro di Bario Savaneta na september. Na oktober nos a tabata bek den Centro di Bario Brasil. Na november nos a tin dos actividad, uno e prome den Sport Boys y di dos na final di luna na Centro di Bario Noord. Anto djadomingo awor aki, dia dieseis, nos ta clausura e e fiesta di fiesta tipico den bario, manera nos ta yam'e, na Centro di Bario Brasil. Di mi banda y di directiva mi ta kier a invita pueblo en general Y muy en especial esun di Brasil pa bin celebra cu nos e clausura di e fiesta tipiconan den bario na Centro di Bario Brasil. Djadomingo awor dia dieseis. Manera bo a bisa nos tin un cushina cu nos a tene cuenta cu e prijsnan y e entrada pa nos fiesta tambe ta shete cincuenta so. Nos a purba di tene tur cos mas barata cu ta posibel. Den e gruponan nos a inclui e aguinaldo, esei ta pa e ambiente di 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 fin di aña, pero den e grupo tipiconan tambe tin gruponan cu ta tocando nan, cantando nan canticanan di fin di aña. Ke men e lo por bira un un dia, un atardi, un anochi masha masha placentero mes pa un y tur. Esaki ta E Arubiano, bo website.